No, dzisiaj nie będzie po śląsku. Dzisiaj będzie taka sprawa, która powinna dotrzeć również do naszych braci z Zaprzęczy i Wisły, do wszystkich obywateli Rzeczypospolitej Polskiej. Nie wiem, jaką miałą siłę sprawczą, no chyba znikoma, ale wszyscy, którzy zrozumią to, co ja za chwilę powiem, to wspólnie mamy olbrzymią siłę sprawczą. Możemy powiedzieć już ani kroku wstecz. Teraz tylko możemy iść do przodu. Co się dzieje? Pandemia, czy to pandemia, trudno powiedzieć, choroba, wywoływana przez koronawirus, jest rzeczywistością. Straciłem przyjaciela, jego żonę na tą chorobę, choć nie wiadomo jak długo by żyli, bo oboje byli mocno schorowani, ale mogli jeszcze by parę lat pożyć, gdyby ich ta pandemia, nie pandemia, a ten koronawirus nie dotknął. Wiem, że to, co teraz powiem, będzie się wielu ludziom wydawało herezją. Bo powiem coś takiego, nie możemy już się cofnąć ani o krok, nie możemy robić już żadnych większych restrykcji, lockdownów, a wręcz odwrotnie. Powinniśmy się jak najszybciej z tego wszystkiego wycofać. Ponieważ psychika poszczególnych osób, jak i całej zbiorowości nazywanej obywatelami Rzeczypospolitej, coraz bardziej stoi na krawędzi załamania. Coraz więcej ludzi popełnia samobójstwo, coraz więcej dzieci jest w depresji i też popełniają samobójstwo. Choć one mają z czego żyć, bo nie jesteśmy tak biedni, że nie ma co dzieciom do garnka włożyć. Jest. Ale nie można takich dzieci trzymać w zamknięciu. Nie można ich izolować od środowiska, od podwórka, od pójścia do lasu, od zabawy, od pójścia do szkoły. Przecież to wszystko niszczy. Niszczy, jeszcze raz niszczy nas, obywateli Rzeczypospolitej. Jeżeli poddamy się i będziemy zgadzali się, że władza może robić z nami co chce, to też niszczy naszą psychikę. Niszczy nasz indywidualizm, niszczy nasze przywiązanie do wolności. A co zostanie bez wolności? Zostaniemy masą niewolników z zakrytą twarzą. Bo powiedzcie mi, co daje najlepsza maska, ta zalecana przez rząd i rządzących, skoro każdy wirus, który roznosi się drogą kropelkową, jeżeli i mamy tak zamknięte, to tylko się źle rozumiemy. Ale do oczu, przez śluzówkę, ten wirus również się dostaje i też możemy się zarazić. Może trochę mniej. Ale zarazić to nie znaczy umrzeć. Zarazić to nie znaczy być chorym. Nam się podaje w komunikatach, że 12 000 nowych chorych. Nie, 12 000 nowych, wykrytych, zakażonych. A tych zakażonych może być i 30-40 tysięcy. Bo przecież nie robimy populacji badania wszystkich. Tylko badamy tych, którzy tam albo są zdenerwowani i im coś podadzą przez telefon panu doktorowi, że nie czują smaku, że mają po prostu suchowradę, że kaszlą. No to pan doktor na wszelki wypadek telefonicznie daje im przekaz, żeby się szli zbadać na COVID-a. No i co któryś tam ma tego COVID-a. A ilu ich przeszło? Przecież gdybyśmy od samego początku nie robili takiego cyrku, zabezpieczyli tych najbardziej zagrożonych, zabezpieczyli służbę zdrowia, pieniądze nie wydawali na pierdoły, jak propaganda, tylko wydalibyśmy racjonalnie na potrzeby walki z chorobą. Przecież pieniądze, które wydały państwa na szczepionkę, mogły być przeznaczone w większej części na lekarstwa, na badania nad lekarstwami. Ale nad lekarstwami jakoś cicho, nie słychać. Tylko o szczepionkach. A teraz jeszcze się okazuje, że szczepionki dla ludzi w moim wieku, która mogłaby być w miarę bezpieczna, nie ma. Coraz więcej ludzi boi się szczepić, bo coraz więcej przypadków jest reakcji poszczepiennej. Ja nie wiem,
rządzący, podajcie się do dymisji, a wybierzmy sobie ludzi, którzy rzeczywiście dbają nie o swoją kieszeń, ale dbają o nas jako obywateli i chcą, żeby ten dobrostan był jak największy i żebyśmy nie dostali wszyscy fixum dyrdum. Non consumus, kiedyś powiedział jeden wielki Polak. I myślę, że powinniśmy do tego wrócić. Non consumus. Kardynał Wyszyński, autor.